Yan kakabsat mga bonsoy, nandito tayo sa loob ng UST Museum. Yan, ito yung iba-ibang display dito sa loob ng UST Museum. Yan. Unahin muna natin dito sa mga dito. Dito sa mga dulo. Yan, may orangutan yata, chimpanzee, may lion, may tiger. Ano pa ba itong mga to? Yan, may leopard, yung bear, yung sheep, iba-iba eh, yung aso, yung ito anong tawag dito? Alam anong tawag dito eh. Malayan tapir to. Itong malaking to. Ito Malayan tapir. Tapos Carabao naman to. Carabao pero dalawa ulo. Tapos ito, wild boar. Wild boar naman tong isang to. Diba? Tapos ito, Carabao din. Ayan. Harbor videos na kakabsat mga bonsai. Bawal na naman mag-live. Bawal daw mag-live eh. Ito. Oh. Kahan. Kahan tong tawag dito sa unggoy na to. Galing to ng Batavia. Batavia galing. Ito, Chongo. Chongo galing Africa. Yan. Ito, monkey. Galing Congo rin. Sa baba, mga tiger yata ito. Tiger ito, sa baba. Mga tiger yan. Tapos ito, mga kangaroo. Galing Australia. Iba-ibang klaseng kangaroo. Galing Australia. Ito, koala bear. Galing Australia rin to. Parang buhay na buhay, no? Tawag sa mga to. Okelote pala. Okelote pala tawag sa mga to. Galing South Africa. Okelote galing South Africa daw. Yan. Okelote galing South Africa. Tapos ito, kawawa naman si reindeer. Deer eh, di ba? Tapos dito, iba-ibang ibon. Oh. Ito, marabou stork. Marabou stork tawag dito, galing ng Africa. Marabou stork galing Africa. Ito, black neck crane galing India. Ito naman galing India naman tong isang to, black neck crane. Yan, galing India naman to. Ito, iba-iba rin. Armadillo, yan, armadillo. Porcupine. Hedgehog pala, hedgehog. Hedgehog din yan. Yan, ito. Ito malaki is cassowary. Cassowary galing Papua New Guinea. Yan. Cassowary galing Papua New Guinea pala. Yan. Ito, ganda rin ito. Rufous hornbill. Mindanao to. Rufous hornbill sa Mindanao makikita. Ito, kakatu sa Australia. Sa Australia makikita. Ito, bird of paradise. Mulakas. Sa Mulakas na makikita to. Ito is
Bird of Paradise, Mulakas din. Makikita. Ito naman, Peafowl. Peafowl. Wala nakalagay, isang makikita eh. Peafowl to. Ito, Peafowl. Itong isa, wala naman nakalagay. Ito, Ringneck Pheasant, England. So, ringneck Pheasant, galing England. Ito, California Quail. Galing California, syempre. California Quail. Yan. Ito, chicken. Chicken, manok hapon. Galing Japan. Ito, manok inchik. Manok inchik, Philippines. Manok inchik pala, meron. Yan. Chicken tandang, Philippines. Ito, panapong tandang. Diba? Ito, pheasant. Ito mga nasa baba. Hindi makita. Hirap pa rin. Ito, fox. Fox to, kapsat. Galing Spain ha, fox. Itong isa, mas ano? Hindi ko mabasa. Mastela. Galing. Hindi ko mabasa. Hirap bumaba kasi rito. Hirap ng tignan itong mga nasa babae. Ito ay river otter. River otter to. Ito naman, badger. Badger galing Europe. Badger to, badger galing Europe. Galing ito naman, malis-malis, ano? Malis-malis badger. Galing Europe din. Imbes na to, lahi ng mga badger ito. Ito, durian. Durian. Galing Palawan. Palawan, Philippines. Ito, iba-ibang klaseng manok. Iba-ibang klaseng ibon. Turkey, pabo. Ito, dove. Yung kakatu. Galo di mono, China. Kaya hirap kasi pag hindi pwede mag-live eh. Yan, puro upload videos lang. Loro, Guinea, Mulakas, Philippines. Yan, loro. Yan. Ito naman parrot. Yan, parrot. Galing din sa Australia. Musang to, musang. Wildcat. Wildcat to, wildcat. Ito, alamid. Alamid din pala to, alamid. Alamid. Alamid pala to. Nakikita sa Mindanao. Ito, rabbit. Rabbit. Rabbit, ito isa is
Marsupial. Marsupial po isa. Yung isa ron, rabbit. Marsupial. Itong malaki is baboy damo. Baboy damo to siyempre. Native na baboy ramo. Baboy ramo, isa ta. To duck. Iba-ibang klaseng duck. Yan. To tough puffin. Iba-ibang klaseng duck to kakapsat mga bonsai. Yung ano yata yun eh. Wild. Deer. Deer pala yan, deer. Yan, deer. Deer yung isang yan. Ito, mga bat. Iba-ibang klaseng bat. Ito, flying lemur. Oh, galing Samar. Sa Samar Leyte. Flying lemur, meron. Yan, flying lemur siya. Ito is flying squirrel. Sa Palawan naman to. Flying squirrel naman to isa. Yan. Yan. Flying squirrel din yan. Puro flying squirrel niyan. Mahirap kasi kanina yung mga nasa baba eh. Yan. Ito, flying lemur. Flying lemur din. Yan. Kalapati. Ano? Kalapnit. Kalapnit. Samar. Sa Samar meron. Kalapnit. Ito, kabag sa Samar din. Fruit bat. Fruit bat to, fruit bat. Samar din. Ito, paniki sa Batangas. Batangas, paniki. Ito, matching. Matching, Cavite. Matching, Cavite, Philippines. Ito, Alamid, Cebu. Yan. Matching, Chongo. Yan. Puro Chongo na rito. Hindi, ito Palm Kibet. Luzon, Philippines. Yan. Ito is bear cat, binturong. Binturong. Bear cat to, bear cat. Sa Palawan din. Ito, Ilocos Norte, Alamid. Palm Kibet. O, Ilocos Norte din. Yan. Palm Kibet, Alamid. Palawan naman to, parot. Parot ang tawag, pero Palawan. Cloud rat. Cloud rat. Palawan. Ito, cloud rat din. Sa Samar naman to. Sa Samar naman to. Squirrel. Squirrel. May squirrel pala sa Pilipinas. Sa Bohol. Squirrel, oh, kakabsat. Squirrel siya. Sa Bohol. Yan, sa Bohol makikita. Yan, mga lahi ng squirrel. Puro squirrel, ah. Ito, squirrel din, bising sa Palawan. Ardilla, Europe naman to isa. Iba-ibang klase, iba-ibang klase mga squirrel. Ito, tapilak, Palawan din. Yan. Yung tama raw. Tama raw, may unggoy. Yan. Yan, may ahas, may sawa. Sawa yan, sawa. Oh.
Mouse deer. Mouse deer yata tawag yan, di ba? Tapos to, armadillo. Armadillo yan. Mga armadillo. Meron pa doon, no? Mga deer. Deer naman doon sa likod. Yan. Pleto pala rito eh. Yun, oh. Dami pa rito. Ito, iba-ibang ibon naman to. Ito'y hornbill. Hornbill siya, hornbill. Hornbill sa ito, hornbill din, talusi. Sa Sulu. Sa Sulu makikita to. Ito, hornbill, talusi. Ito, Tariktik, Bulacan. Sa Tariktik naman sa Tariktik to. Sa Bulacan naman makikita. Ito, hornbill din. Sa Tarlac naman. Tariktik din, Tariktik. Celebes. Hornbill din to. Sa Celebes Sea. May Celebes na lugar eh. Yan, hornbill. Ito, iba-ibang ibon na to. Ito, Imperial Pigeon. Mangyan. Balod. Balot. Mainit, Kalapan, Mindoro. Yan. Kalapan, Mindoro makikita. Yan, mga ibon-ibon oh. Ito, balot. Cagayan. Cagayan province. Balot. Balot ang tawag. Ito, baod. Baod. Langing. Mindanao, Philippines. Diba? Dami pala. Sawa ka pala rito. Para iba-ibang ibon na to. Imperial Pigeon, Curiaciao, Palawan. Curiaciao tawag, Palawan makikita. Yung isa, balod maitim. Balod maitim, Alisod, Kalapan, Mindoro. Ito, Paragua, Palawan, Talusan. Ito, Talusi. Ito, Paragua, Palawan din. Diba? May ibang klaseng ibon. Itong haba ng sawa. Mga sawa o haba. Mga ahas o haba. Grabe ang haba ng isa. Ito ahas, Philippines. Ito mahaba. Grabe ang haba ng mga sawa na yan. Yung mga bayawak ko. Ito lizard. Ito bayawak din to. Mga bayawak kakasat, mga bunsayo. Haba ng ahas na yun. Haba ng isang yun. Puro bayawak. Dahil palang ibon dito. Philippine Serpent Eagle sa Mindanao. Philippine Serpent Eagle, yan dalawa. At ito rin. Sa Bukot. Legazpi naman ito isa. Cowell. Tagkobon. Sa mga Philippines yan.
Laki. Quago. Catanduanes, Samar, Bohol. Quago. Ang buhaya, ang haba. Kasi pwede mag-live eh. Sa ibang museum pwede. Ito, iba-ibang klaseng ibon din. Sa Nabotas, Matambaka. Matambaka yung mga ibang ibon. Matambaka marami. Yung salaksak, ano? Salaksak, Malayas, Mindoro, Philippines. Yan. Sa Laguna naman to iso, Bakaw Dagat. Sa Laguna naman to. Sa Laguna to, Bakaw Dagat. Yan, Bakaw Talim, Bataan. Yan. Bakaw Talim, Cagayan. Diba? Iba-iba eh. Ito yung buhaya. Ito matindi yung buhaya sa ilalim. Parang swordfish, no? Iba-ibang species eh. Ito yung patig, diba? National Bird of the Philippines, Philippine Eagle. Laki nito. Crane tawag, crane. Laki, no? Crane. Night heron. Out muna natin, lipat tayo sa taas.